आज हम क्लास 12th की इंट्रोडक्टरी माइक्रो इकोनॉमिक्स की बुक का चैप्टर नंबर 1 इंट्रोडक्शन पढ़ने जा रहे हैं। जैसे कि मैंने अपनी पहली वीडियोस में आपको बताया है कि हम इकोनॉमिक्स एनसीईआरटी बुक से नहीं बल्कि वीके होरी रेफरेंस से पढ़ेंगे। तो चलिए इस चैप्टर को स्टार्ट करते हैं। प्लीज लाइक, कमेंट, शेयर एंड डू सब्सक्राइब माय चैनल। Meaning of macroeconomics. The term macro has its origin from a Greek word known as macros, which means large. But in macroeconomics, large means economy as a whole, means a collective identity or a big population. Macroeconomics studies economic problem at the level of an economy as a whole. Its concern is about welfare. The problem which it deals is inflation. Inflation means the problem of price rise in the economy, and depression when there is a lack of demand of goods. Now we will see the difference between macroeconomics from microeconomics. So on the basis of this study, in microeconomics, the study is at the individual level, whereas at microeconomics level it is at the economy as a whole level. When we talk about the economic variables in microeconomics, we use microeconomic variables, whereas in macroeconomics we use macroeconomic variables. Macroeconomic variables are those variables of economy which are studied at the level of economy as a whole, means at a collective level. Such, for example, there are the aggregate demand, aggregate supply and national income. These are macroeconomic variables. Now economic agents. Economic agents refers to the individuals and institutions who take द इकोनॉमिक डिसीजंस. जो लोग डिसीजंस लेते हैं उन्हें इकोनॉमिक एजेंट कहते हैं. माइक्रो इकोनॉमिक्स में एक इंडिविजुअल डिसीजन मेकिंग का रोल करता है, इसलिए माइक्रो इकोनॉमिक्स में इस इकोनॉमिक एजेंट एक इंडिविजुअल होगा, और वहीं मैक्रो इकोनॉमिक्स में इंस्टीट्यूशंस ये डिसाइड करते हैं, इकोनॉमिक डिसीजंस लेते हैं, इसलिए मैक्रो लेवल पे इंस्टीट्यूशन एक इकोनॉमिक एजेंट्स होंगे. नाउ द डिग्री ऑफ एग्रीगेशन इन माइक्रो इकोनॉमिक्स. रिमेंबर वन थिंग, इन माइक्रो इकोनॉमिक्स एग्रीगेट डू एग्जिस्ट बट they are limited. They do exist. You have to remember this thing. They exist in microeconomics but in a limited form, whereas in macroeconomics they exist but more than microeconomics. Now on the basis of different set of assumption, microeconomics में macroeconomic assumptions constant होते हैं. I repeat, माइक्रो इकोनॉमिक्स में मैक्रो इकोनॉमिक अजम्पशंस कांस्टेंट होते हैं, वहीं मैक्रो इकोनॉमिक्स में माइक्रो इकोनॉमिक अजम्पशंस कांस्टेंट होते हैं. यानी जो चीज़ माइक्रो इकोनॉमिक्स में फॉलो होती है वो मैक्रो लेवल पे कांस्टेंट हो जाती है, वहीं जो चीज़ मैक्रो लेवल पे वर्क करती है वो माइक्रो लेवल पे आके कांस्टेंट हो जाती है. नाउ द सेंट्रल इशू इन माइक्रो इकोनॉमिक्स, the individual face the problem of the central issue is the allocation of resource. उसे इंडिविजुअल को ये प्रॉब्लम रहता है कि वो अपनी गिवन इनकम को कैसे डिफरेंट रिसोर्सेस में इन्वेस्ट करे ताकि उसे मैक्सिमम सेटिस्फैक्शन हो. वहीं मैक्रो इकोनॉमिक्स में इंस्टीट्यूशंस के ऊपर ये प्रेशर होता है कि वो कैसे डिटरमाइन करे कि कॉस्ट क्या होगी गुड्स की ताकि उससे वेलफेयर ज़्यादा हो. नाउ द मेथड ऑफ स्टडी इन माइक्रो इकोनॉमिक्स. द मेथड ऑफ स्टडी इज पार्शियल इक्विलिब्रियम एनालिसिस, which refers to the equilibrium in one market, and the
assumption is that there is no change in other market. For an example, if we say that the demand or supply of a given product is high or low because of only one factor, that is raw material, when we don't think about the labor or the capital and all these things, when we focus only on one thing, that is raw material, then this view is called as partial equilibrium analysis. But when we focus on all the things, when we refer it to a simultaneous equilibrium in all the markets in the economy, then it is known as general equilibrium analysis, which macroeconomics does. Means it looks if there is a rise in demand of one thing, so why is it so? Whether it is because of the raw material, whether it is for the capital which is used in this, whether the production cost, whether the labor cost, etc., etc. Now the micro and macro paradox means what is logical at micro level is not logical at macro level. We all know that, and it is vice versa, that what is logical at macro level is not logical at micro level at all. Now the scope and significance of macroeconomics. Now what does scope means? Scope means the field of study or the area of study. So first area of study is estimation of national income and related aggregates. मतलब national income को estimate करना starts with the concept of national income, and it is also related with the aggregates like GDP, means gross domestic product, and NDP, which means net domestic product. Secondly, it studies about the theory of employment. One such theory is Keynesian theory. It explains the causes of unemployment and also suggests the possible remedies to combat it. The third is the theory of money, the creation of money by the commercial bank. It also studies how the money is created by the commercial banks and the role of RBI, means the role of central bank of a country, and in India the central bank of a country here in India is RBI, the Reserve Bank of India. The fourth thing it studies is the theory of general price level, inflationary and deflationary gaps. Now this macroeconomics, it reveals the trending path, like if there is more inflation of money, means people have more money and they're demanding more things, then it will study that. And if there is less money in the economy and people are not demanding it because people are not having money for demanding things, so it studies both things. Like in simple words we can say it studies the trending path of price, general price level. Now the fifth thing is the role of government और गवर्नमेंट बजट्स, कि गवर्नमेंट के बजट की वजह से कैसे इकोनॉमी में इफेक्ट्स होते हैं, उसके क्या इम्पैक्ट्स होते हैं, वो भी मैक्रो इकोनॉमिक्स समझता है और हमें बताता है. नाउ द सिक्स्थ थिंग इज एक्सचेंज रेट एंड बैलेंस ऑफ पेमेंट, डिटर्मिनेशन एंड मैनेजमेंट. लाइक द एक्सचेंज रेट्स and the balance of payment. Balance of payment means when we do export and import, if our export and import both are same, both are equal, then it is called as balance of payment. So these are also the two things which economy study. It determine these two things and also manage these things. So the significance or the importance of macroeconomics are: first, the description of the economy.
Like we have studied in class 11th about the normative economics and the positive economics. So here macroeconomics is a kind of positive economics. It gives us positive economic data which is not on the basis of what ought to be, like the national income, unemployment and the government budget. Whereas second thing is it gives a roadmap of growth and development. It tells us in how many stages and how many steps are there for a complete growth or development of a country. Third thing is the economic stability, which is by the monetary policy and by the fiscal policy. Now the policy which is related with the money supply in the economy is known as monetary policy, whereas the policy which is related with the taxation system of the country is known as fiscal policy. So the fourth thing is BOP, means the balance of payment status. So the balance of payment status BOP of a country reveals its performance of the economy in relation to the rest of the world, कि आपकी इकोनॉमी आप जो परफॉर्म कर रहे हो इकोनॉमिकली वो बाकी वर्ल्ड से कैसा है, उसके जैसा है, उससे कम है, आपका एज अ कंपैरिजन बताती है. फिफ्थ थिंग इज द प्रॉब्लम ऑफ पॉवर्टी एंड द एनवायरमेंटल पॉल्यूशन. मैक्रो इकोनॉमिक्स हमें ऐसे मैक्रो मॉडल सजेस्ट करती है जो पॉवर्टी और इकोनॉमिक पॉल्यूशन कर्ब करने में मदद करते हैं. सिक्स्थ थिंग इज पॉलिसी फॉर्मेशन. हमें जो एग्रीगेट स्टडी हम करते हैं मैक्रो इकोनॉमिक्स में, जो इंफॉर्मेशन हमें मैक्रो इकोनॉमिक्स देता है उससे हमें पॉलिसीज बनाने में बहुत हेल्प मिलती है. सो दैट्स व्हाई मैक्रो इकोनॉमिक्स प्लेज अ सिग्निफिकेंट रोल इन आवर कंट्रीज इकोनॉमी. तो हमारा चैप्टर ख़त्म होता है. अगर आपको कोई भी डाउट्स हो तो मैं डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक दे दूँगी बुक की भी और मेरे अकाउंट की भी, जीमेल अकाउंट का भी मैं आपको लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी. अगर आपको कोई डाउट है तो आप वहाँ मुझसे पूछ सकते हैं. एंड अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो सो प्लीज़ लाइक, कमेंट एंड शेयर एंड डू सब्सक्राइब माई चैनल. थैंक्स फॉर वॉचिंग.